Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ leh piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 28 te leh 30. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 28 te leh 30. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ hui te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a k'oˆ ve, hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ taˍ. Yawˇ co co taiˍ taiˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve chi htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve aꞈ, maˇ daꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi mehˆ g'euˆ teˇ maˬ htaꞈ te hpanˍ g'a ve ceˇ. Saˍtanˍ chi mehˆ g'euˆ teˇ maˬ nyi-a ve chaw, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ nyi piˇ-a k'o, mehˆ g'euˆ hk'aw k'o daꞈ jeˇ k'ai ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ mehˆ g'euˆ hk'aw nyi piˇ-a k'o maˇ daꞈ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aw lawˬ teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ ve kaꞈ mehˆ g'euˆ hk'aw te nyi piˇ-a k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi haꞈ nyi chawˇ k'ai ve, nawˉ a ba daꞈ jeˇ ve kaꞈ goˇ goˇ choˆ choˆ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o G'uiˬsha te-a ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ neˇ Saˍtanˍ chi yawˇ ve mehˆ g'euˆ chi ve hk'aw te leh nyi tcuh-a k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ hpfuhˆ hk'ehˆ hk'aw oˉ k'oˍ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ nyi mawˬ k'ai ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, neˇ Saˍtanˍ chi ha lehˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ te taˍ ve kanˉ chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ mehˆ g'euˆ chi htaꞈ yuˬ leh nawˬ G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh maˇ gaˬ taˇ mehˆ g'euˆ chi hpeh ce ve ceˇ. Hpeh ce leh miˬ chaˇ hk'oˆ gaˬ-e leh awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ ce ce ve mvuh jaˇ ve pa taw, meuˉ-e k'ai ve hk'aˬ hk'e ceh meuˉ le k'o, awˬ hk'ehꞈ leh maˇ cawˬ-a hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'e le te meuˇ peuˬ ve ceˇ. Meuˇ peuˬ ve awˬ meuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ k'ai le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hk'aw awˬ meuˇ oˇ ve loꞈ la laˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a kaꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ teˇ tiˉ nyi mawˬ k'ai ve. Oˇ htaˇ neˇ Saˍtanˍ lehˬ, Oˇ, ngaˬ te ve cawˇ jaˇ-oˬ mehˍ, chi teˇ hpawˇ lehˬ G'uiˬsha te ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi-a k'o, maˇ daꞈ maˇ daꞈ ceh tiˉ te nyi mawˬ k'ai ve, ngaˬ te ve kanˉ teˇ maˬ chi daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ, neˇ Saˍtanˍ chi chi hk'e k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ nyi mawˬ ve leh, ngaˬ te ve ceh tiˉ ngaˬ paˇ htaˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'e te nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ mehˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve lawˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hui chi hk'e dawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi-a htaˇ teˇ ceuˬ loˍ ve tiˉ k'ai ve, maˇ biˇ ve hk'e le k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ piˇ-a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha chi nyi hk'aˇ suh ve, Oˇ, yawˇ te hpanˍ ve chi biˇ jaˇ-oˬ lawˬ. Chi pa taw yawˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ biˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui hk'e te dawˇ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te k'awꞈ nyi mawˬ le k'o, G'uiˬsha lehˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh to nuˇ to shaˆ leh chaw yaˇ kaꞈ te hpanˍ peuˬ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ gawˇ lehˬ g'a chehˇ-a ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ gawˬ lehˬ maˇ g'a chehˇ tehꞈ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te nyi mawˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui paˇ htaˇ daꞈ ve biˇ ve tehꞈ nyi mawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chaw yaˇ miˇ ma paˇ pa taw gawˬ-e maˇ g'a chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyi mawˬ kuiˬ chi ve kaꞈ chi hk'e te peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te-a kaꞈ, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ chi ve chi a, a shu geh laˬ ve le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve pa taw, chi ve lehˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 20 te leh 30 awˬ kaˍ ve chi ngaˬ hui g'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te ve bon maˍ ve chaw kaꞈ toˇ leh heuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇraˆ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve maˇ nyi mawˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ. Neˇ haiˬ cuˇ leh neˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehˇ g'a kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi maˇ hpehˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve pa taw, oˇ ve chaw venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a, yawˇ geh venˇbaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te yaꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ-e ve, chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve nyi mawˬ ve teˇ hpaˍ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve htawˇ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ k'o, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ chaw a tiˉ pehˍ ve, chi pa taw g'a hpaw toˇ ve, chaw a tiˉ pehˍ leh g'a hpaw toˇ ve Moˉseˍ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve maˇ daꞈ tehꞈ te nyi mawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e dawˇ le. Yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ, awˇ tuˬ shehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ yawˇ awˬ hoˉ naˬ ve kanˉ htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e te nyi mawˬ ve. Moˉseˍ ve awˬ puˍ kaꞈ, Yeˍhtuˍroˍ kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ maˇ paˍ chi yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ Yeˍhtuˍroˍ ve awˬ maˇ paˍ hk'e ceh maˇ dawˇ. Yawˇ ve chaw htaꞈ shehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ leh, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo henˇ yuˬ tcuh ve, venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi k'o, yawˇ Daˍviˆ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a k'o, chi ve awˬ hk'aw leh Sawˉluꞈ ve chehˇ kuiˬ aꞈ veh gaˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve, Sawˉluꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve ha lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ cawˬ ve kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ te gaˇ ve hk'e le te leh yawˇ hpaw toˇ ve a heˆ le tehꞈ chaw oˇ hk'e te nyi mawˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi oˇ hk'e te maˇ nyi mawˬ. Oˇ, Daˍviˆ chi teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o jawˇmawˇ lonˉ te tuˬ ve pa taw, maꞈ yaˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ ve maꞈ yaˇ shawˍ ve awˇ ve uˉ peunˍ ve htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, maꞈ kanˉ henˇ chehˇ ve tehꞈ G'uiˬsha chi oˇ hk'e te nyi mawˬ leh Daˍviˆ htaꞈ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ htoꞈ ma hpehꞈ le. Kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpaw-e ve, Eˇliˇyaꞈ nyi maˇ heˆ heˆ ca te pa taw, jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ dawˆ pehˍ-a k'oˆ piˇ leh kawˆ jaˇ leh hpaw toˇ ve a heˆ le. Oˇ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi maˇ heˆ. Eˇliˇyaꞈ chi teˇ maˬ kanˉ te peuˬ ve pa taw g'aˇ jehˇ ve, kanˉ teˇ maˬ te peuˬ ve pa taw teˇ hkui jehˇ tcuh ve, teˇ maˬ k'awꞈ te tcuh tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te nyi mawˬ ve. K'o chaw yaˇ chi Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ g'a te ve a heˆ le. Shu hpeh k'ai ve a leh, chi ceˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ hk'aˬ shu hpeh k'ai leh shu mvuhˇ miˬ hpeh k'ai ve g'a hkanˍ ve mvuhˇ miˬ aˉ cawˬ ve a heˆ le tehꞈ, oˇ hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha chi oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ lawn Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Paˇshaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍshaˍnaꞈ te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon shaˍshaˍnaꞈ te tcuh ve tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ k'o chaw teˇ hpaˍ chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve le. Chi pa taw leh yawˇ htawꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ geh ve yoˬ heˆ le tehꞈ te nyi mawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi oˇ hk'e te maˇ nyi mawˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo geh tcuh ve, htawnˍ hk'aw loꞈ-e tcuh ve aꞈ te leh, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ geh hk'a gaˬ bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ, chi awˬ pa awˬ e venˇbaˆ cawˬ leh yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh yoˬ, paw la kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve awˬ yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw nyi-a htaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh venˇbaˆ taˍ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ve daꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ve maˇ daꞈ ve g'a hpuˇ chehˇ ve tehꞈ chu shu k'oˆ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a kaꞈ, shu liꞈ hkawˇ k'a ve, shu liꞈ hkawˇ bvuhꞈ-a ve, shu te ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ, Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ tuˬ te taˍ ve va awˬ hk'aw lo maˇ yaw tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 16, 17, 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ maˇ g'a tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ pyawˬ maˇ g'a tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha maˇ g'a tuˬ, g'a hawˍ tuˬ, g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ, nyi ma g'a luˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve, te chehˇ ve pa taw, te chehˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui va yaw-e leh, maˇ ha lehˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ neˇ haiˬ ve va hk'aw yaw taˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpehꞈ cawˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'e le htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-oˬ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve, ha lehˬ ve teˇ cawˬ G'uiˬsha geh laˬ ve. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, nawꞈ la ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ hk'aˬ maˆ teˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve awˬ cehˬ cawˬ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve ngaˬ hui geh maˇ tawˆ la. Chi pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve maˇ daꞈ ve te luˬ laˇ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ, oˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha te puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Leh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ cuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ te laˇ k'o g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Chi ve pa taw, oˇ ve pa taw, chi hpaˇ pa taw, oˇ ma pa taw k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ ve chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh pa k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ, chi ve lehˬ neˇ haiˬ ve hawˉ chehˇ a ve pa taw, g'a hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai leh g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Bon lawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha htoꞈ piˇ, G'uiˬsha g'aˇ va, G'uiˬsha cuˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e G'uiˬsha ca cuˇ a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha cuˇ ve g'aˇ va ve chi neˇ haiˬ shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve ceh ceh neˇ haiˬ g'aˇ chehˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha cuˇ ve, G'uiˬsha yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, maˇ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi peuˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve tawˇ k'awꞈ shaˍ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve hawˉ lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh meuꞈ la htaˇ, dawˇ teuꞈ la htaˇ, hpehꞈ bawˬ la htaˇ, nyi ma luˬ la htaˇ, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw loꞈ e yoˬ tehꞈ te htaˇ, yawˇ hui caˇ gaˇ ve maˇ g'a caˇ htaˇ, yawˇ hui te gaˇ ve maˇ g'a te htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te htaˇ hk'anˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'anˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, maˇ g'a hpuˇ leh maˇ g'a leh ngaˬ hui hk'anˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Taˇ hk'anˇ k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ caꞈ laˇ taw laˇ chehˇ ve, te pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve pa htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma te laˇ puiˉ ve, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, naˬ gawˬ kaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ, chi ve awˬ teˇ hkeh tiˉ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ. Awˬ bon g'a k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve pa taw k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ maˇ hpehꞈ bawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ cuˇ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ bon lawˬ ve leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw venˇbaˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ tawˆ la. Venˇbaˆ maˇ daꞈ tehꞈ nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la. Awˬ lawn k'o, daꞈ G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh te teh taˍ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, laꞈ naw cehˉ lehˬ laꞈ ma peuˬ te ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a pa taw, laꞈ ma peuˬ te ve kanˉ naꞈ ma cehˉ chi, laꞈ naw cehˉ chi nyi taˍ leh, oˇ yawˇ te ve maˇ cawˇ mehˍ, chi hk'e oˇ mehˍ oˇ hk'e mehˍ tehꞈ k'oˆ ve k'o, chi awˬ g'uiˬ yaw tuˬ hpehꞈ ve chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ va awˬ hk'aw lo yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, anˇ tuˬ te ve chaw naˬ htaꞈ gu na-e ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh laˬ leh te-a ve mawˬ-a ve kaꞈ, chi ve neˇ jawˇmawˇ Beˍzaˍbuˇlaˆ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh te-a ve tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te nyi mawˬ leh venˇbaˆ taˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a mehˍ. Daꞈ ve htaꞈ kaꞈ daꞈ ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ cuˉ ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ nyi mawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw, G'uiˬsha geh laˬ ve nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh laˬ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a. Ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha geh htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haw jaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ leh mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ kuiˉ te leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, G'uiˬsha te taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ daꞈ tehꞈ nyi mawˬ ve hk'e le k'ai ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ pa taw ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te ve, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui chi hk'e cawˬ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma teˇ ma hawˉ miˬguiˬ chi teˇ ma awˬ hk'oˆ bon hkawˇ chi htaꞈ hk'a na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, dawˇ law taˍ leh gu taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh maˇ dawˇ law taˍ ve htawˇ kaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo g'a chehˇ taˍ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ pon laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha pon laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma k'awehˬ loꞈ-e te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh g'a te peuˬ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui huˉ yiˍ leh te k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ, nyi daꞈ ga daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, liꞈ henˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ luˬ k'ai ce k'ai tuˬ awˬ pon beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ to hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ hk'aw kawˆ tuˬ miˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve, ha hpehꞈ ha k'a pui ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ shaˉ tcuh laˇ tuˬ yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, venˇbaˆ k'oˆ laˇ ve, mehˆ g'uˇ shiˍ baˬ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yawˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ ha pehˍ ve, teˇ nyi le biˇ jaˇ ve, a tuˬ